Manor na giti nga gamit. Gamit nga panglinis tayo iti arubayan. Gamit nga usar tayo nga pang pukan dagiti kayo, kung dagiti delikado diti arubayan tayo. Dagiti pagsusar iti kayo, dagiti kabanbantayan na banor da ito nga pangalay iti pagsungod. Dagiti agparparti, muda ti banor na dagiti nga bunad. Nga banor dagito Nam ti banor na dagiti nga landok kat nakadipindar dati tadum na. Dagito nga gamit. Awan ti silbi na dagito nga gamit no nakulpakulpangan ko natipitipingan dagito. Dumteng day chimpo nga natiptipingan dati awanan ti silbi na. Pasla ordinaryo lang na dati nga landok nga awan ti usar na. Pas may isa nga bunang ija ngayon ka natatara. Awanan ti usar nagapustan na dadaal ti tadum na. Natiptipingan anhanan nga may remedyoan. Basta itibiyag iti may isa nga tao nga natiptipingan tibiyag na iti baso. Ay nga natin may isa nga tao kat hanang ibabawi iti basol na kat enjoyin na iti tipping panakatiptiping tibiyag na iti basbaso. Dahil tatibiyag kat agsardeng nga awan ti kapapanan. Agbalin lang ada ti kapapanan na day nga biyag no dumteng di chimpo nga ilatag na day ti sangwanan iti asaan ti ebanghelyo ni Kristo Jesus. Kaya narami na di Kristi Kalbaryo. Katalken na di jay nga isulang ti makaisalakan kanya na. Ijay lang ti chimpo nga ada ti kapapanan na ti biyag niya. Tadi jay lang ti mabaling nga mang isimpa di ti ping kan kulpang iti biyag. Isulang ti mangikat nga iti may isa nga tao kat maikat isunay iti panakaungat iti Diyos iti impyerno. Jaya saan ti ebanghelyo ni Kristo Jesus. Kapsat kita man iti biyag mo no inlatag mo iti biyag mo ti asaan ti ebanghelyo ni Kristo Jesus. Nung makita mahan ayat nga sawan ada ka iti biyag nga natiptipingan iti basol. Naure no kita ang tibiyag mo. Makita mo dati kurang. Mumno niya di kurang nga di ay. Dijay ket ni Kristo Jesus. Niya po Diyos katawan iso na tibiyag mo. Tagapustahan nga na ilatag deta nga biyag. Dijay asaan ti ebanghelyo ni Kristo Jesus. May salaan. Ti mangisimpa ti biyag mo kung nagita tipping ti biyag mo. Di jay asaan ngayon narami ni Kristo Jesus di krus ti Kalbaryo. Pagpakasya kanyang kapsat. Anayom di jay. Talkem di jay. Ibabawim dagita basol nga isu ti mang tip-tipping nga mangititod ti awan kapapanan nga biyag. Kat anayom niya narami ni Kristo Jesus nga di jay kimang isalakan lang kanyang di krus ti Kalbaryo. Taga po iti puso ibagam tingiwat mo nga sincero nga talkem iti naramin na nga asan jay panakatay panakay kali kan panagungar na kan panagbabawim ti basol tadi jelang timang asa nga mangiturong tibiyag nga da kapapanan. Kapsat kasapulam tiasan enarami ni Kristo Jesus di krus ti Kalbaryo. Isu tiasan ti ebanghelyo. Awanan na mga mangisalakan kan mangikat ititiping tibiyag. Nuhaan lang adi jay nga narami na di krus ti Kalbaryo. Matalo. Kuna natin Romans chapter 10. Haan nga pabaynan niya po Diyos. Iti may isa nga tao. Nga awatan na ni Kristo Jesus nga manukod ka man sa matalok di jay nga kaya. God bless.